Finny Crudius anam dum time ein vlin deg dish. Tá ala an cahabh aimsir agam. Bhí me seinam an piano agus an violin. An cahabh aimsir is fearlam ná an ghlaciacht. Thosaigh mé an ghlaciacht nuair bhí mé 8 mbliana d'aois. Bhí mé ag fécint scanán faoin ghlaciacht agus dúirt mé leis mo bham bhrealam ghlaciacht a thosnú. Dhéan mé mo céad rotha clás nuair bhí mé le mo colcathair lia. Bhí mé anna hosta lom féin. Cruthaím mo chuig glúiseachtaí féin. Is bralam ag seint an piano cóma. Is málam an ceola hagan as. Bhain mé amach grád a hain an piano. Is mis Éabha agus Cruthaím.